Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aRfa akan membuat es krim tanpa kulkas. Di sini ada es batu, ada es bare. Ini es batu, garam, sendok. Mari kita buat. Tak sabarnya. Nah, ini cara membuatnya, teman-teman. Pertama, tuangkan susu-susunya. Jika ingin satu rasa, kalau tiga dong. Buat nih coklat, strawberry, dan taro. Bukan taro yang makanan itu ya, bukan taro yang makanan ciki-ciki yang ada di pasar itu, bukan. Dan tambahkan garam batu yang asin itu, dan ini es batu. Tuangkan 6 sendok garam es batu. Bentar lagi akan dicampur. Ini udah matang. Oh, tuang di sini. Semua bahan dicampur. Kita Eskrimnya ya, banget soalnya. Wah, lihat.